kõik tere tulemast tagasi teisele tasemele, me tegime midagi ajaloolist, õigemini täna on mitmes mõttes ajalooline saade, esiteks me tegime pausi, mis on mitte ainult nii-öelda adresseeritud paus, aga reaalselt on saates paus olemas, aga teine veelgi tähtsam asi on see, et esmakordselt on meil saate külaliseks mänguarendajad, kes kahjuks midagi muidugi füüsilisel kujul sel korral veel ei ole, aga, aga algus on tehtud. Meil on siin toru otsas teisel pool arvutimängu Death and Taxes loojad. Tervist! Tervist! Tere! Tere! Kes meil seal teisel pool siis täpselt on? Leene alustan. Jaa, tere! Mina olen Leene ja ma olen siis Death and Taxes creative lead, ehk siis loobjuht. Ja mina olen Ott, ma ei saa sulle, et ma olen Death & Taxes siis proge ja kaldkriips produtsent. Ja mina olen Märten Rattasepp ja ma kirjutasin seda mängu suurel määral. Lead writer. See on hea. Ma arvan, et nagu kõige esimene küsimus oleks see, et kuidas teie studio, mis nimega Placeholder teine pool oli? Oota mulle. See on keele peal. Keele peal. Kuidas teie studio alguse sai? Placeholder Gameworks oli tegelikult firma, mis mul oli juba enne olemas. Mina olin selles üksi ja siis erinevate inimestega saime kokku. Et kui mul tuli see mõte teha Death & Taxes mäng, siis alguses me hakkasime koos konseptartistiga koos tegema asju. Ja siis näitasin kõigile teistele inimestele ja järjest liitus inimesi siis tiimi. Ja nüüd me oleme nagu selline tiim ja ilmselt kavatseme edaspidi ka koos mänge teha. Kui suur teil hetkel see stuudio üldse on? Täisajaga praegu töötas siis nii-öelda kolm inimest. Siis kolm inimest pole nagu sellise osalise ajaga nii-öelda. Ja siis meil oli ka paar voice-sektorid, kes aitasid mängu teha. Aga jah, meil ei ole nagu stuudio selles mõttes, et keegi palka ei ole veel saanud. meil on kõik revenue share'i peal. Ehk siis müükidest saavad kõik protsendi. Põhimõtteliselt on vabatahtlik projekt. Kõik on seda teinud usust ja tahtest midagi valmis teha ja siis selle tuleviku lootuses, et saab siis kunagi oma vaevajast tasutud ka. No lootma peab, see on põhiline. Just. Lootus on viimane, mis kustub. Kuidas Death & Taxes üldse sündis, et kas te, ma kuulsin, et Leenu siin rääkis, et tal oli juba see idee, aga kas keegi nagu surus mujalt ka mõtteid, et võiks hoopis midagi muud teha või oligi see ainus ja kuidas see mõte üldse tekis? No mul oli lihtsalt tuli see mõte ja siis ma mõtlesin järjest rohkem seda peale ja see tundus järjest õigem. Ja see oli selline armastus esimesest pilgust, et see oli kolm aastat tagasi siis juba. Ma otsustasin, et ükskõik mis saab, siis selle projektiga lähme lõpuni. Nii oligi just. Aga õnneks ka teised inimesed hakkasid selles uskuma ja see oli väga vahva. Kas mingi eelnev võibolla videomäng andis sellele ideele nagu alget ka või oli see puhtalt nagu mingist hetkest tekis see lihtsalt see idee? Või oli ikkagi mingi... Absoluutselt. Jaa, väga erinevad mängud olid tegelikult, mis mõjutasid seda. Et kõige kuulsamaks ilmselt on muidugi Papers, Please. Siis selline mäng nagu Reigns. Siis selline väga väike mäng nagu Animal Inspector, mis on sarnane meie mängule. Aga ka veel mõned väiksemad mängud mõjutasid seda päris palju. Ja idee ise tuli ühest animatsioonist, mille nimi oli Zing. Ja üldse erinevatest surmategelastest, sest surmategelast on väga palju igal pool seda vikatimest raamatutes, filmides ja ta on
tihti peale selline muhe ja tore selle ja mõtlesin, et oleks vaja sellist mängu ka, kus sa saad mängida just selle tegelasena, kes ei ole nagu selline action hero, vaid kes on selline rahulikum ja mõtlikum. On sul? Kindlasti on, jah. Mul oli. Ma praegu just vaatasin korraks eemale. See on selline klassikane probleem. Tegelikult tahtsin teada seda, et põhjus, miks te füüsiliselt nii-öelda kohale tulla ei saa, on see, et stuudio peisitseb Rootsis. Aga miks? No, hetkel on selline seis, et tehniliselt stuudio kui selline on registreeritud Tartus ja Tartust kõik nagu alguses väga ja ülejäänud meie inimesed ongi tegelikult suuresti Tartust praegu, et kuulub osalisel inimest elavad minu mõnest nüüd avaliselt kõik Tartus. Aga miks me Rootsis oleme on see, et kõigepealt Leine sai oma koolilt sai ühe õppetoetuse ja selle õppetoetuse najal siis sõitsime kahekesti siia Rootsi ja siis saime sellest 3 kuud elada sellises nagu koostöö, kooselamis, kommuunis nagu speelkollektiivet. See tähendab siis nagu mängukollektiiv otse tõlkes. See ongi siis mõeldud mänguarendajatele koos elamiseks, koos töötamiseks. Ja kui me siin olime oma 3 kuud ära, siis see speelkollektiivet ise korraldas omaenda siis nagu konkursi selleks, et mingisugune toetus anda nagu stipendium mängustuudiatele ja me viskasime ka oma nime sinna sisse ja tegime väga palju turundustööd selle jaoks ja siis saime lisaks veel 2 kuud tasuta elamisaega. Ja siis nii viisi me shippisime Märteni Eestist ka siia ja koos siis mängu nii-öelda lõpusirget läbi vaksma. Ja siin on väga mõistlik olla sellepärast, et ise ei pea süüa tegema, siin on kõik hinna sees, et tehakse süüa ja hästi palju loomingulist õhkkond. Hästi vahva on nagu teiste mängutegijatega arutada. Ja kiire internet. Ja midagi muud väga vaja ei ole. Just on mõistliku hinnaga ka, et nagu mõtlesime, et tuleme siia ja see on meid ka päris palju aidanud. Just kulude minimeerimise suhtes on siin lihtsalt väga-väga hea olla. Ütleme nii, et siin on odavam elada kui Tartus tegelikult. See on päris nukker tartlaste jaoks. Natuke, jah. Veidi kahju on küll, sellepärast me tegelesime päris palju selle kohaliku mänguarendajate kommuuniga seal, et ainuke esimiks ongi veids kahju on see, et ei saa Tartu mänguarendajatega asju teha väga. No, nüüd on jälle natuke rohkem vaba aega, kuna mäng on väljas, aga jah, nagu kaugelt on täiesti teismoodi nagu asja näjamine ikka. Tõsid, et idee sündis 3 aastat tagasi, aga nagu millal see nii-öelda õige töö pihta hakkas? No see algaski eelmine suvi tegelikult, kus nii-öelda kõik see eelnõu, seda võib nimetada siis pre-productioniks. Et kus seal siis tekitati mingisugune kontseptsioon maailma jaoks, tegelaste jaoks, kes seal mängus võiksid olla ja siis suvel sai paika pandud siis mingisugune konkreetsem visioon, et mis on mängu siis põhivara, mis selle featuurid on, kui palju aega selle jaoks peaks kuluma ja mida me tahame sinna sisse panna. Et kuskil siis juuni algusest eelmine aasta, kuni nüüd tänase päevani on siis täie rauaga nagu siis töö käinud. Ehk siis sellest hetkest, kui ma kooli ära õpetasin, et ma tegin lõputöö ka selle mängu teemal. See oli ka Tartus kunstimuuseumis nooruse kaaris üleval mõnda aega. See oli väga lahe. Mida see lõput... Et kui keegi ütleb, et mängud ei ole kunst, siis... Mida see lõputöö endast täpselt kujutas? Nii... Kas saad küsimust korrata? Mida see lõputöö endast täpselt kujutas? Põhimõtteliselt see oligi, selle nimi oli surmateema, oli see arvutimängu disainimine tuval turule. Ehk siis pool sellest oli siis praktiline töö, kus ma tegin selle tema.
Otiga. Ja siis oli kirjalik töö, mis rääkis nii moraalsusest, eetikast, kui ka kuidas mängu arendajana nagu ilma rahata silma paista ja kuidas virtuaalturul hakkama saada. Tänapäeval on nii palju väikeseid mänge seal, et kui keegi, kes ise huvitub mänguarendusest, siis võib isegi lugeda seda. Mm. Kütkestav, kütkestav. Milline selle nii-öelda päris mänguarendusprotsessi juures kõige raskem osa oli? Päris palju on neid tegelikult. Ma ei tea, minu jaoks on see, et kuna me ise teeme kõike, meil ei ole kirjastajad ega suuri partnereid nii-öelda, siis kuna me kõike ise teeme, siis peab kogu aeg erinevaid mütse kandma peas, erinevaid töid tegema. Vahepeal oled kunstnik, vahepeal oled tiimijuht, vahepeal oled reklaamija, vahepeal oled community manager, vahepeal tegeled paberitöö ja rahastusega, vahepeal teed ükskõik millega nagu kogu aeg peab muutuma. Ma ütleks, et see on veidi raske vahepeal. Aga samas on väga huvitav ka. Ma ei tea, mis teil. Märkin, mis sinu jaoks kõige raskem osa on siia mõelda. Vot see on hea küsimus, jah. Ma arvan, see kõik on ikka paralt raske. Puhtalt selline see protsess ise seda ikka ja kogu aeg. Mina väinud sellise narratiivi ja teksti loomingu poole pealt, no ega see kirjutamine ei ole just kõige lihtsam tegevus alati, eriti kui on vaja, et ta võiks olla ühtaegu huvitav ja vahel humoorikas ja võiks sisaldada midagi sügavat ka. Et oli huvitav, kui palju rohkem aega kirjutamisprotsessis läheb lihtsalt selle nii-öelda mingisuguse planeerimise ja välja mõtlemise nagu peale. Sest et siis, kui sa lõpuks kirjutama hakkad, see läheb suhteliselt ruttu. Võib-olla hiljem toimetada, aga selleks, et midagi huvitavad, et see nagu välja leida, see on juba selline. Isegi kui on olemas mingi maailm ja mingid tegelased ja ideed, siis nagu nüüd on vaja täita lihtsalt suurem määral mängu millegi huvitavaga, mis hoiaks mängijad ka kogu aeg juures ja esitaks talle erinevat tüüpi väljakutseid. See on lihtsalt ikka huvitav. Ja siis selle samal ajal, eks nagu tuleb tihti peale palju kirjutada, aga olge maasad, ega nagu, mitu tundi päevas järjest ikka on võimalik loomingulist tööd nagu teha, eks ole, kuni su mõistus hakkab ära väsima, et ega sa 8 tundi järjest nagu ei kirjuta teksti. Kehaliselt füüsiliselt. Et see on nagu olnud omamoodi huvitav. Kirjutamise koha pealt võib-olla tundub natukene selline õel küsimus, aga kas te ei karda, et olete nagu nii palju vaeva näinud selle maailma ehitamise ja selle nagu nende erinevate inimeste kujutamisega, et inimesed lihtsalt klõpsavad kiirelt nendest ankeetidest läbi ja kõikidest dialoogidest ja see suurem osa jääb avastamata? No on nähtud seda, aga see nagu otseselt ei tee riiva. Et mäng kui selline on see puhas tekst, mis seal on üks osa sellest, aga suur osa, mis seal mängus nii-öelda kirjutamise poolt on sisse läinud, ei ole puhtalt tekst. Et see maailm, mis on sinna loodud, on see, mida mängija tekstina ei näe, aga näeb näiteks miljöös või näeb tegelastes, näeb mingisugustes vihjetes, kas siis visuaalselt või heliliselt, et nagu mis seal nagu juhtub. Et seda kirjutamist ja worldbuildingut, kui sellest on nagu rohkem olnud, kui see ja ainult see puhasteks. Ja isegi kui keegi nagu ikka näed streamides või YouTube'iga, küll suhteliselt vähe, kes kiiremini klikivad asjadest läbi ja ei loe, aga see tõesti ei riiva väga ühelt poolt see tõttu, et osa inimesi ikkagi keskendub sellele, et see on mängu osa ja selleks, et paremini hakkama saada, siis nii kui nii vaja. Ja teiseks, ma ei saa kunagi
lihtsalt inimestel ette heita seda, et nad justkui mängivad valesti. No, et ma ei saa minna öelda neile, et ei, ei, sa teed, eks ole valesti, sa ei mängi seda nii nagu sa plaanis. See on okei, igal ühel on oma vaba valik, kui nad tahavad, kus, kas ja kuidas ja kui palju nad tahavad oma aega panna selle alla. Ja kui nad ei keskendu mingitele külgedele nii väga, siis no, on teised osad, mis neile meeldivad rohkem. Ja lisaks niikuinii me peitsime igasugust nii-öelda natukene varjatud sisu sinna ja tänna, mis tähendab, et juba eos kirjutades on seal asju, mida väga paljud inimesed ei näe. Ja kui nagu kirjutaja väga sügavalt hooliks selle pärast, siis nagu ta ei teeks sellised asju, kui ta tahaks, et nagu kõik inimesed näeksid kõik ja siis ta ei peidaks igale poole sellised kõrvalisi harusid ja alternatiive ka. Ma arvan, et kõige rohkem ikkagi noodivad seda mängu need inimesed, kes viitsivad lugeda midagi. See on positiivne. Küsiks vahepeale, et kas mängul on plaanis ka mõni nii-öelda siis DLC võitmes lisa või expansion pack või selline asi? No midagi on meil plaanis, et otseselt mitte võib-olla DLC, aga suurem content patch ehk, et sellist, kuna mängul läheb suhteliselt hästi praegu ja me näeme, nagu, et inimestele meeldib see, mis nad on kätte saanud, et siis me tahaksime omalt poolt ikkagi nagu natukene juurde lisa. Aga et mitte võib-olla siis otseselt DLC-na, aga mille jaoks peaks veel nagu võib-olla raha kasseerima, aga lihtsalt, et me pane võib-olla mingisugused asju, mille suhtes on meil mõtteid varem olnud või mõtteid nüüd tekkinud värskelt, nähes kõike seda tagasi seda, et ka et natukene siis rikastada seda mängukogemust. Okay. Mõned asjad lihtsalt puhtalt ajaliselt jääb tegemata. Sa mainisid, et hästi on vastu võtud. Ma vaatasin täna ise ka, et Steamis on tõesti see mäng väga hästi vastu võetud, aga nüüd oleks küsimus selline, et kas teil on plaanis ka see mäng tuua teistele platformidele või mõnele muule siis nii-öelda launcherile? Jaa, on küll. Me kavatsesime, meil on plaani vähemalt Nintendo Switchile saada, kui võimalik, ja ka tabletitele, sest meil, kuna meil on ainult ühe hiire nupuga mängitav, siis saab ka puutetundlikel ekraanidel seda mängida. Telefon on oleks liiga väike, aga tabletite peal saaks päris hästi. Mingite muude konsoolide jaoks võib-olla on veidi selline... See on veids liiga nish. Jah, muidugi võib-olla, aga üldiselt ma arvan, et PlayStation ja Xboxid, see ei ole väga puldi mäng, nii et jah, on ilmselt ei taha. Aga hästi paljon meil olnud ka vastukaja siis oma fännidelt ja vastjatelt, et kulge, või potentsiaalselt, et vastjatelt, et kas te tahate seda äkki Switchile tuua? Ja siis me saame neile rõõmselt vastata, et jah, meil on see plaanis olnud. Et kui nüüd vähegi hästi läheb, siis tahaks selle Switchile panna. Siis tuleb pöidle. Siis tuleb pöidle. Väga hea. Kas mingid muid plaane ka on lisaks siis uuele platformile ja sellele content patchile, et kuidas enda universumit laiendada või üleüldse nagu tehtend accessit brändina laiendada, et ma nägin täna oli mingi merchi pood juba mingil hetkel tekkinud. Jaa, merchi pood on üleval ja võib-olla tahab veel mingid asju teha. Ma hetkel näiteks töötan nende trading kaardide kallal ja muu sellisel toreda jubine, mida saab koguda Steam'i koodu. Aga üldiselt ma arvan, et me oleme kõik nii üleküllatud juba sellest ja nii kaua eriti mina selle kallal töötanud. Ja me tunneme, et see lugu on üsna valmis ja me see mäng on valmis ja ma ei lubaks küll, et me midagi muud teeme. Kui me teeme kindlasti puhkuse, me võtame pausi, sest me oleme liiga palju töötanud juba. Ja siis me vaatame edasi, et kas me lähme mingite teise mängu peale. Ilmselt me teeme midagi muud, kui tähtsalt on täheks sellest. See on nagu selline konkreetne lugu, mis on saanud oma alguse ja keskpaeg ja lõpu. Eks näis? Selles mõttes, et vahepeal tahaks midagi muud teha ja kui tuleb mingisugune huvitav mõte, siis näis sealt edasi.
aga hetkel ei ole sellist nagu soolas midagi, soolas mõne uue mängu idee seemet. No, need on kõvasti. Ideid on rohku moodi, jah. Need tagasi hoidma. Need väga palju tagasi hoidma samal ajal, kui ma teasin, et eksis tegime. Nagu ideid alati voolab igalt poolt üle, et võiks võiks üldse mängu teha või sellise või sellise. Ja siis on nagu ei, teeme sa mängu arvi, mis ära mõtle praegu midagi mujal. Ainult see mäng. Mingit nagu konkreetset otsust ei ole vastu võtnud. Praegu ongi see, et tuleme selle nagu suure laine harjadalt maha, mis launchist on tulnud ja siis kui on selline Death and Taxesi detox on ära toimunud, siis me saame mõelda, aga mida edasi teha. Sel juhul ma küsiks lõpetuseks, et igalt ühelt teist, milline on teie kõige lemmikum asi või mälestus Death and Taxesi kas mängu või nagu selle loomise juures? Ei, päris hea küsimus. Ma arvan, et minu jaoks oli lihtsalt selle ideega tutvumine. Mulle hirmsasti nagu meeldivad sellised mängud, mis ei ole nii-öelda järjekordne FPS, mis ei ole mingisugune asi, mis üritab midagi matkida otseselt, aga asi või mingisugune idee, mis võtab mingisuguse ainese ja üritab seda uudsel moel edasi anda. Et mulle endale väga meeldib nagu võibolla kõlab morbiidselt, aga mulle meeldib surmatemaatika ja mulle meeldib kogu mütoloogia selle juure. Mulle meeldivad ka sellised nagu teosed, kus seda käsitletakse. Aga et kui Leene mulle esimest korda seda ideed seletas ja mulle nagu seda maailma siis lahti seletas, siis ma nagu sain aru, et okei, väga lahe, kuidas ma kuidagi abiks on alla, sest tol hetkel ma veel ei töötanud tehtud äksisiga, tol hetkel ma töötasin nimelt Disco Elysiumidel ja siis sealt nagu ma nägin, et okei, niipea kui mu töö siin lõpeb, siis ma tean täpselt, mida ma tahaksin edasi teha. See lihtsalt see idee nagu hüppas mulle pähe ja ma mõtlesin, et mul endal hakkas nagu mõtte jooksma, et võt, see on selline mäng, mida ma tahaksin ise ka teha. Et mitte Otti korrata, siis ma samu puhtelt sellise tehnilise või protsessi külje pealt kirjutajale ja narratiivi disainerile ja nende nii-öelda mängu kulu ehitamises, kuidas ta nagu liigub ja mis seal teha tuleb, siis kindlasti väga meeldivad hetked on need, kus tulevad need head sähvatused, kuidas lahendada mingisugust olukorda selle narratiiviga. Et sa oled kuidagi kinni, sa ei tea täpselt, kuidas näiteks kolmas või neljas nädal peaks minema, eks ole, et sul on olemas mängu algus, aga lõpus lüngad ja siis kui tulevad need sähvatused pähe, kus sa lihtsalt tajud, et oh, niimoodi saaks tekitada mingi väga hea struktuuri, mingi väga hea viisi, kuidas lahendada seda nagu lugu, et siis see on hästi sükkane positiivne nagu tunne, et sa nagu sa oled järsku saavutad midagi, sa aju on lihtsalt nagu hammust läbi mingisugusest mõistatusest. Ma rõhun siis sellele. Minu jaoks oli vist, ma suudaks öelda, kolm hetke. Esimene hetk oli, kui ma selle idee peale tulin ja tundsin nii tugevalt selle suhtes, et ma mõtlesin, ma ei ole ühegi projekti suhtes nii tugevalt tundnud ja näinud selle potentsiaali, eriti kui ma olin läbi mõelnud. Ja teine hetk oli siis, kui Markiplier seda mängis. Põhimõtteliselt need teised mängud, mida ma nägin Markiplier, ja tema mängis neid ja põhimõtteliselt, kui me tegime seda mängu, siis me veidi mõtlesime ka tema peale. Tema oli üks target marketi nii-öelda osa. Ja siis, kui ta mängis, siis ma lihtsalt nutsin ennast pooleks. Ja see oli väga tore. Ja lõpus viimane asi, mis kõik nii ilvesti kokku tõmbas, oli see, kui mäng välja tuli. Ja peaaegu kõigile inimestele nii väga meeldis, said aru. Ja mis selle mängu idee oli ja nautisid seda ja see on see, miks me tegelikult mänge teeme ja selle nägemine on mu lemmikasi üldse, et
Mind ei, ma ei ole siin raha pärast, ma olen mängijate pärast, kes loovad lugusid meie mängu abil. Ja see on, jah, asjaga ma väga rõmus, et see kõik sai niimoodi. Tegi selle tiiru ära täpselt nii, nagu ma lootsin ja jõudis nagu väga hea lõptulemuseni. Jah, see on tõesti, see on väga suurepärane tunne. Fantastiline. Aga aitäh teile. Aitäh. Ja aitäh teile ka. Mm-hmm. Loodetavasti kohtume tulevikus ja kõik kuulajad, kes pole veel tehtinud accessit endale ostanud, siis tehti seda kindlasti. See on seda väärt.